que separe el sol y la luna, que aquí llegó Chicha, la súper buenona. Chicha, es que estoy tan impresionado que no me salen las palabras. Pero hay un detalle, que es con Chicha. ¿Qué? ¿Cómo así? ¿La foto con Chicha? ¡Chicha! ¡Tú sobrepasaste los límites! ¡Cuidado, mamá gallina! ¿Y tú no viste que la tierra se abrió de lo buenona que es Thor? Débora, se te hizo tu sueño realidad. Estamos en Fotoestudio Muñoz. Papi lindo, ahora toca la pose de la manzana. ¡Ay, la manzana! Bueno, que se paren los vientos, que se paren las aguas, que se pare el sol y la luna, que aquí llegó Chicha, la súper buenona. ¡Wow, Chicha! Débora, no te cohibas, yo te entiendo, desembucha lo que tú ibas a decir. Chicha, es que estoy tan impresionado que no me salen las palabras. ¡Wow! Yo entiendo, pero no espero menos. Débora, recuerda que hoy es la sesión de fotos, que tenemos una cita. Ay, Chicha, se me estaba olvidando. Pero ahora que yo estoy motivado, yo voy hasta a pedir una camisa prestada. Mami, ¿qué tú estás haciendo? Quiero subirme al techo a ver si el mango. Pero busco una escalera mejor. No, hombre, tú sabes que yo lo entro todo. Bueno, mami, quiero decirte algo muy serio. Sí, ¿qué pasó? Que ahora, tú sabes, como en la Navidad, quiero hacer una sesión de fotos. Ay, ¿cómo? Ah, pero está bien, mi amor. Pero es ahora mismo, ¿Y dónde es eso? en Fotoestudio Muñoz. Ah, pues me parece bien, mi niño. Pero hay un detalle, que es con Chicha. ¿Qué? ¿Cómo así? ¿La foto con Chicha? Claro. Mira, Dewar, tú estás pensando bien lo que me estás diciendo. Mami, pero yo nunca me he tirado una foto. Y con Chicha tiene que ser. Pero que ella ha sido muy buena conmigo en este año. Tú no le debes nada a Chicha, tú no le debes nada a Chicha, hazme el favor. Hazme el favor, Dewar. Mami, tú me has enseñado a ser agradecido y me quiero tirar esa foto con Chicha. Wow, Dewar, mira lo que tú me estás haciendo pasar a mí. Yo creo que tú no me amas, ¿será? Yo te amo, mami, pero que Chicha está chulísima. Yo quisiera que tú la vieras. Oye, dije yo, no me importa lo chula que ella esté, fui yo que lo dije. Tú no te vas a hacer foto con Chicha. Pero el amor que yo te tengo sobrepasa tu pensamiento. Yo me voy a tirar esa foto. ¿Qué, Dewar? No, pero esto no se puede quedar así. Yo voy a ver. ¡Chicha! ¡Tú sobrepasaste los límites! ¡Cuidado, mamá gallina! ¿Qué pasó? ¿Y tú no viste que la tierra se abrió de lo buenona que es Thor? Chicha, pero tú eres una fresca. Tú me tienes a Dewar desesperado. Oye, ahora que quieres hacerte una bendita foto. Si tú quieres que esas colitas te duren un rato más, oye, suelta de en banda. Suéltalo porque te vas a arrastrar la calle entera. Perro que ladra no muerde. Jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell. Chicha, ¿cómo me veo? Te ve bien, pero no mejor que yo. Wow, vámonos. Jingle bell, jingle bell, gira white away. Jingle bell, jingle bell. Gira white away. Jingle bell, jingle bell. Gira white away. Débora, se te hizo tu sueño realidad. Estamos en Fotoestudio Muñoz. Wow, estoy emocionado.
Buenas, bienvenidos a Foto Muñoz. Buenas, yo soy Chicha, la buenona, y tengo una cita con mi pollito. Ah, pase adelante que tenemos un fotógrafo esperándolo en el set navideño. Wow, pero qué bien se ve esa señora con ese jovencito. Ah, pero está muy lindo el set. Fotógrafo, estamos listos para empezar la sesión. Ah, pero es Juan. El mismo que Viti calza. Ah, pero Juan Tintoa. ¿Y cuándo pasó esto? ¿De qué es que tú estás hablando, viejete? ¿Y cuándo te comprometiste con Degua? No, Juan, esto es una sesión de amistad. Pero recuerda, con un toque de amor. Ah, pues si es así, vamos a comenzar. Wow, chicha, qué linda te ve. Viejete, ponte a trabajar. Pasen adelante. La primera pose, Degua se puede poner en la esquina y Chicha detrás del arbolito. Pónganse así. Juan, pero una cosa, yo me veo ahí. Claro. No, pero espérate, Juan. Yo quiero una junto a Dewar. Lo que pasa, Chicha, que esas poses no se están usando así, menos en pareja. Degua, aplátate ahí. Y tú, Chicha, también, aplátate al lado de Degua. Pero Juan, esa cámara tiene gripe con ese sonido que tira. Esta sesión a mí no me está gustando porque yo estoy muy lejos de Dewar. Ah, Chicha, esta sí te va a gustar. Párate. Degua atrás de mí y tú de adelante. No. Espérate. Yo soy el que voy a poner la pose ahora. Bueno, si salen más es tu culpa. Ven, Dewar, echa para acá. Degua, cierra los ojos. Dewar, no te lleves de Juan, que yo sé lo que él quiere. Está bien. Tú ves, ahora sí. Vamos a esto. Papi lindo, ahora toca la pose de la manzana. ¡Ay, la manzana! Pero chicha, ¿y esa frescura? ¿Cómo que hay esa frescura? ¿Qué te pasa a ti con mi muchacho? ¿Qué tú buscas aquí, mamá gallina? Detrás de los míos, de mi niño. ¿A ti se te ha dado la tarea de quitarme la felicidad y arruinarme la sesión de fotos? Pues déjame decirte que la sección de fotos no te la voy a arruinar. Por fin, mamá gallina, pensaste con la cabeza. Juan, vamos a esto. Quita esa manzana de ahí. ¿Y esto ahora? Ah, pues ya sí, vamos a comenzar. Qué linda te ve. Ve. ¿Y tú no viste que se abrió la tierra de los buenos? ¿Cómo? ¿Y esta frescura, chicha? Pero, Dime. mamá gallina, ¿y qué tú buscas aquí? ¿Cómo que yo busco a mí? Ay, a mí. Pedro, espérate. Una, Ya. dos, acción. Ay, no, Una, ya. dos, acción. Pedro, que... Perro. perro. A ti se te ha dado la tarea de arruinar mi felicidad y de
De arruinar y lo de la sesión de fotos es. Ah, pues si es así, vamos a comenzar. Wow, qué linda te ves, chicha. Viejete, ponte a trabajar. Pónganse cómodos, bien bonito ahí. ¿Y tú no viste que se abrió la tierra de los mega buenonas que estoy? No, chicha, pero tú eres una freca. Tú me tienes de agua desesperado. Ahora una bendita foto, aceite. Mira, si tú no quieres que esa cola te dure mucho, oye, te dure mucho no, te dure poco. ¿Y tú no viste que se abrió la tierra de los mega buenonas que estoy? No, pero la verdad que tú eres una freca vieja, ¿eh? Mira, chicha, tú y yo, de verdad, que ya yo no sé qué hacer contigo. Yo no sé qué hacer contigo. Tú eres una freca, ¿sabes por qué? Porque el pobre Dewar, mi Dewar, tú ahora lo quieres sacar, tirarte una bendita foto. Dime, ¿verdad que tú crees que tú estás buena? Pero la verdad que tú te crees. Mira, chicha, tú y yo vamos a hablar en serio. Corta eso, eso no